A hi yeni ya pfula tibuku ta hina. Haleluya. Amen. Eka buku ya Tinhlayo. Ka Tinhlayo 23 lava ku ya hlaya verse 1 na 2 ivi hi tlula hi ya hlaya verse number 29. Haleluya. Amen. Xikwembu xi hi pfuna xi hi katekisa. A ku fanele ku va na yin'wana hi yi ngetelaka verse la. Haleluya. Okay, a hi endleni so. A hi hlayeni 1 2 hi tlula hi hlaya 14 ivi hi ya hlaya na 29 ku hi ze hi va hi hlaye xikan'we. Sungulani hi Tinhlayo 23 verse 1 to 2 mi tlula mi ya hlaya verse number 14 ivi mi tlula mi ya hlaya verse 29. Kutani Balamu a ku ka Balaka, Ndzi akele tialitari ta nkombo kwale exivandleni lexi, u tlhela u tlhava timbuti ta nkombo ni ni makhuna ya nkombo. Balaka a endla hilaha Balamu a n'wi leriseke hakona. Kutani yena na Balamu va humesa nkuzi yin'we ni khune rin'we eka alitari yin'wana ni yin'wana. 14. Praise the Lord. Va ha khulumisa technology. Balaka a yisa Balaka a yisa Balamu enhlohlorhini ya ntshava ya Pisga, laha ku vuriwaka Xivandla xa Varindzi. A fika a aka a fika a aka tialitari ta nkombo, a tlhela a humesa nkuzi yin'we ni khune rin'we eka alitara yin'wana ni yin'wana. 29. Praise the Lord. Balamu a ku ka Balaka, Ndzi akele tialitari ta nkombo kwale exivandleni lexi, u tlhela u tlhava timbuti ta nkombo ni makhuna ya nkombo. A hi bele ntlhava ku yisa Xikwembu mavoko. Aleluya. Amen. Ni lava ku ya chumayela ehansi ka nhlokomhaka leyi nge tialtari tin'wana ti akiwile ti akeriwa ku swa vutomi bya n'wina swi nga fani. A nhlokomhaka leyi a yi tolovelekanga. Tialtari tin'wana, loko ku za ku va na tialtari tin'wana ti nga makiwa, swi vula ku ku na tin'wana ti nga tshama ti akiwa ivi ku tlhe ku makiwa tin'wanyana leti lwaka na vutomi bya n'wina ku swi nga fambi swa vutomi bya n'wina. Tialtari leti ti makiwaka a ku na swin'wana, xikongomelo i ku swa vutomi bya n'wina swi yima ndhawu yin'we. Xikongomelo xa tialtari leti i ku swa ndyangu wa n'wina swi yima ndhawu yin'we. Xikongomelo xa tialtari leti i ku swa kereke swi yima ndhawu yin'we. Xikongomelo xa tialtari leti i ku yimisa swilo hinkwaswo ku nga fambi nchumu. A ku ri hi twa hi ta vanhu vambirhi laha. Ku vulavuriwa hi Balaam, ku vulavuriwa na hi Balaka. Balaam a dumile ku loko a vulavula swilo swa endleka. Balaam a dumile ku loko a vulavula swilo kumbe mindzhukano ya humelela mindzhukano liya. A swi dumile atikweni ku loko a rhukana swa endla. Loko a ku a swi onhaki hala, swa onhaka. Se Balak hosi ya Vamowabu a twa hi ta Balak. I Balak a twaku hi ta Balaam. Mavito lama yelana nyana la. I Balaam na Balak kumbe Balak. Se a twa hi ta Balaam ku Balaam loko a vulavula swilo swa yena. Balaam loko a loya swa yena. Amen. Se a vitana ku Balaam a rhumela vanhu na mali ya kahle va ya n'wi hakela, va n'wi hakelela ku a ta a ta kota ku rhuketela rixaka ra Israyele. Amen. Balak a twile hi ta Vaisrayele lava taka hi kona na lomu va nga hlula kona, se a swi twile, se a va rhurhumela, a vitana Balamu ku a ta a ta rhuketela rixaka ra Xikwembu. Amen. Loko Balamu a khandziya mbhongolweni, loko a ri ku fambeni, ntsumi ya Hosi Xikwembu yi yima endleleni, mbhongolo yi tsandzeka ku hundza. Yi khome tlhari, yi n'wi xihlahla se mbhongolo yi manyukuta hi le xihlahleni mimitwa yi tlhavetela Balamu a nyanya ku ba mbhongolo mbhongolo yi tshama hansi yi nga ha fambi se Xikwembu xi endla ku mbhongolo yi vulavula Yi ku, U ni bela yini? A ku, I kule ku ni xaniseni ku ya hala na hala. Yi ku, Mara leswi ni swi endlaka namuntlha i mbhongolo yi vulavula. U tshama u ni vona ni swi endla na? Ni ku pfuni malembe lamo tala ni ku transport-a ni ku yisa hala na hala, mara namuntlha hi wena u ni baku hi ndlela leyi. Loko va ha vulavurisana, ntsumi ya Hosi Xikwembu se na yena a kota ku yi vona Balama. Yi ku eka yena, Basopa! Loko a ku ka ri mbhongolo leyi, a ni ku dlele namuntlha. A wu fa. Yi ku pfuni ngopfu mbhongolo leyi namuntlha leyi. Balamu a rhangeriwa hi mbhongolo ku vona Xikwembu. Amen. Ku vona tsumi ya Xikwembu. Se tsumi yi ku eka yena, Le u yaku kona le, famba. Mara u fika u vula ntsena leswi Hosi Xikwembu xi nga ta ku byela swona. Amen. U xaviwile munhu loyi. U teke timali ta vanhu. U hakeriwile. Se u fane a ya a ya tirha ntirho wa ku destroy-a muti luwa, wa ku hlasela mhani lavaya, wa ku hlasela vavanuna lavaya, wa ku hlasela vana lavaya. Se u ya ntirhweni. He va ka hina, tialtari ti simekiwile. Amen. Ti simekeriwa ku swa mina na n'wina swi onhaka. Amen. A hi khongeleni hi matimba. Amen. Se loko a fika Balamu, Balaki u ri eka Balamu, U leti ngopfu. A wu fanele u fiki khale. Hi mhaka ya ku va heti siku, a swi twa Balamu ku hayi, mali leyi ni hakeriwile mara swi lava ni twa na Xikwembu ku xo xi swi lavisa ku yini. Se a ku, Why u letile? A ku, Hayi se ni fikile. U nga ha vulavuli hi swa ku ni letile, why ni hlwerile, i ku mina se ni kona. Se Balaka a ku, Tirha ntirho phela, ni ku hakerile. Balamu a ku, Ku laveka ku ku makiwa tialtari ta sevhene. Tialtari leta sevhene leti nga ta makiwa, ku laveka na tinkuzi ta sevhene, ku laveka na tinyimpfu ta sevhene leti nga ta tlhandlekiwa ehenhla ka gandzelo rin'wana na rin'wanyana, hi kota ku ya vulavulela mindzhukano kereke ya ka Mninginisi yi fa. Amen. Hi kota ku ya vulavulela mindzhukano muti luwa wu fela makumu, wu nga ha hanyi. Se ku laveka tialtari. Va ka hina, kereke ya Hosi, nala wa durheliwa, wa swi kota ku spenda mali yo tala a spendela ku swa n'wina swi nga fambi. Hey, wa swi kota ku ya ni le ka vamachonisi a ya lomba mali ya ku mi yela en'angeni. Swa n'wina swi yima ndhawu yin'we. A swi ku kereke yi kona exikarhi ka hina na? Yi kona kereke exikarhi ka hina na? Nala wa swi kota ku Spenda a spendela swa ndyangu wa n'wina. Wa swi kota ku xeva hi mati na munyu, a nga dyi timali a hakela vaprofita, a hakela na tin'anga ku swa vana va n'wina swi yima, swa ndyangu wa n'wina swi yima, swa nuna wa n'wina swi yima, swa nsati wa n'wina swi yima, swa rixaka ra ka n'wina swi yima. Nala wa spenda timali a hakelela ku swa tiko ra ka Mininginisi swi nga fambi. Amen. Amen. Altari ya durha mhani leyi. Altari ya durha kereke. A yi fanele yi makiwa, ma yi vona pulupiti yeleyi nga yima kwala. Hi hambane na mali yo nyawula, nchumunyana wolowo nga yima kwala. Nchumunyana wolowo nga yimanyana kwala. Hi hambane na mali yo nyawula. Se a ku fanele ku makiwa altari yi hela siku rero. Na tinkuzi ti laviwa ti vekeriwa. 7 wa tialitara. Swi endleriwa xigangeni phela, endhawini ya xigangani. Se ti herile tialitara. Se Balaka a ku, Balamu, tirha ntirho phela. Ni ku hatlerile. Tialitara hi leti ni makile, tinkuzi hi leti dlayiwile, na tinyimpfu ta tikuna ta makuna hi leti dlayiwile na tona. Swi tshamisekile. Gandzelo a ri hisiwe. Sungula ntirho wa ku rhuketela ndyangu luwa ku va nga tshuki va vi nchumu evuton'wini, va nga bubunyuki. A va hlupheki va ri ku tirheni loko ku ri va tirha, a va hlupheki va dyondzile, swi nga va fambeli. Sungula ntirho. Balamu a sungula. Aleluya. Amen. Loko a sungula Balamu, u sungula ku endla yini? Ku rhuketela rixaka ra Xikwembu. A rhuketela swi nga n'wi fambeli. Wanani mi fa unnecessary. Vana va n'wina va nga humeleli. Tikereke a ti fi. Vafundhisi va n'wina na vona va wa. Ku nga lunghi nchumu. Se vo vona Vaisrayele vutomi byi ya mahlweni tanihi ntolovelo. Lava yaka xikolweni va tiyela xikolweni, un'wana wu tirhaka. Lava yaka mintirhweni va tiyela mintirhweni. Lava nge le ku makeni ka tiyindlu va le ku makeni. Va kuma ku lavo cata va le ku cateni. Se va nga voni ku cinca. Ivi Balaki a ku ka Balamu, A wu endli swona wena. A ku cinci nchumu vanhu va nga ku ku ya mahlweni va kateka munhu a ve le ku a ve le ku vavisekeni hi ndzhukano lowu. Phela ni twi ku wena loko u rhukana swa endla. Amen. Rhukana rixaka leri ni lava ku ri vona ri basilukile. Ni lava ku ri vona loko va ta hala vanhu va ko swi endla inge va ya le swi nga vonaki a va sali va ri hala xeni hi xiyimo. Se Balamu a ku ka Balaka, No, swi lava hi cinca ndhawu leyi. Inge ndhawu leyi a yi kahle. Va ta cinca tindhawu. Va ta va lava ku onha swa n'wina. Swi nga ri ku onhakeni. Haleluya! A hi teki mahala ka xikhongelo lexi. Hi tela ku ta lunghisa swin'wana. Balaka a ku, Ya, a hi cinceni. Va suka va ya ka ntshava yin'wana va yi vitanaka ku i ntshava ya Pisga. Va ya gonya kona. Loko va fika le tshaveni, Xubani u ku humelele yini? Balamu u ri, Balaka, ku laveka tialitari tin'wana ta sefele. Letiya se ti tshikiwile, a ti tirhangi letiya, ti khaseriwile. He, ku na tialitari tin'wana ti simekiwaka, ti simekeriwa ku swa n'wina swi nga lunghi. Ivi ku simekiwa tialitari ta ku ti makiwa hi vuntshwa kwale tshaveni. Ti hela. A ku ka ha ta laveka na tinkuzi tin'wanyana ta sefele. Amen. Na tinyimpfu tin'wana ta sefele. Amen. Se swilo swi nga loko swi hlangana 14. A hi swona? E-e. Hayi, e-e, a ni le ku swi hlayeni swona. 7 plus 7 wa tihomu i 14, a hi swona? 7 plus 7 wa tinyimpfu 14, 14 plus 14 hi swona i 28 ani? Okay. Se la ku ya luzeka swifuwo swa 28. Twanani, phela i mali leyi nge le ku fambeni. Nala a nga lolohi ku spenda, a spendela ku swa n'wina swi onhaka. Amen. La u byeriwa ku xava tihomu tin'wana ta seven, u xava na tinyimpfu tin'wana ta seven. Loko swi hlangana na letiya ti nga luzeka leti nga tirhi, swi ku 28. A hi xivala xexo na? Amen. Mara xivala lexi xi endleriwa ku dlaya munhu un'wana. Xi endleriwa ku swa un'wana swi nga fambi, swi yima ndhawu yin'we. A ku a hi nchumu sweswo i Balaka ku makiwa tialitari ta nyuwana. Remember, lava akaka tialitari be i ti-builder, va hola. Va le ku holeriweni na vona. Loko a ku ri nkarhi wa namuntlha semende na yona ya durha. Na misava yo maka wu maki yin'wana na yin'wana yo xaviwa. Loyi ti akiwa tialitari tin'wana ta sefene ti makiwa ti hela, ku tekiwa tinkuzi ti vekeriwa futhi. Amen. Hi tin'wana letiya mi nga ha vulavuli hi to tialitari ti hundzile letiya mi hlurile. Ivi se ku yimiwa tshaveni ti hela, se ta rhumeriwa ka hisiwa. Se Balaka u ri, Balamu, tirha ntirho wa wena, se hi yimi kahle. Na tshemba ku na vanhu lava u va vona kahle la, hi ku u le tshaveni. Aleluya. Amen. Ay, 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 ay. Se Balamu a sungula ku rhuketela rixaka ra Israyele. Loko a ku u rhukana rixaka leri ra a wu endli. Kasi ku humelela yini laha namuntlha? Loko a ku wa rhukana, Xikwembu xi hundzuluxa ririmi ra yena. Matshan'wini ya ku a rhukana, a tikuma a kha a katekisa. Twanani Balamu u ri aka rixaka ra Israyele, yena u le tshaveni, yena u nga vona va ri le koveni ra Israyele, u ri, Katekani! Humelelani! Swa n'wina a swi mi fambeli kahle. Loko mi rima masimu, tshovelani leswo tala. Vana va n'wina a va kuli, va hlula na valala va vona hi voko ra xinene. Humelelani evuton'wini. Hanyani malembe mo tala. Tlakukani, ndlandlamukani. Ministry a wu kuli. Yanani mahlweni mi ndlandlamuka. A ku ni vulavula mikateko. Balaka ku Balamu, Balamu. Hi wehe Balamu ni ku tivaka na. Kasi ku humelela yini hi wena namuntlha? Ni te rhuketela vanhu lava a wu le ku rhuketeleni. Ku endleka yini? Wena u le ku katekiseni ene wo wo nyanya ku katekisa ngopfu. Ni ta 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 rhukana rixaka leri, wena wo nyanya ku katekisa ngopfu. Se Balama ku, Eish, ndhawu mani leyi nge le ka yona a hi cinci ndhawu leyi hi ya ka yin'wana ya titshava phela i tialtari leti nga le ku makiweni ti makeriwa ku swa n'wina swi yima ndhawu yin'we ivi va suka na Balaka va ya ka yin'wana ya tintshava hi le ka verse number 29 le loko se va ya le va fika Balaka u hleketa ingaku kumbexani Balamu u to fika a yima a sungula ku rhuketela rixaka leriya. Se Balamu a ku, Hi nge se endla leswiya. A ku makiwi tialtari tin'wana. A ku makiwi 7 wa tialtari. Ku xaviwa tikuzi tin'wana ta 7 na tinyimpfu tin'wana ta 7. Muloyi haneti. Xivhenda va ma va twa. Loyi a nga karhali. Balak hi mhaka ya ku a lava ku vona rixaka leriya ri basulukile, kereke yi sala yi nga ha ri kereke. A lwa hi matimba ku swatswa, a bank ku sala ku ri negative zero. Mara rixaka leriya leri vona ri ku ri hlupheka swi ta ni khoma kahle. Van'wana va ku va vona va hlanganeke nhloko swi ta ni tsakisa. Ku makiwa tialitari ta seven, ku laviwa tinkuzi ta seven ti vekeriwa, ku laviwa na tinyimpfu ta seven ti vekeriwa. Se tialitari ti herile pe. Mo ni tlhela ni vula futhi, nala wa swi kota ku spenda mali yo tala a durheliwa, a durheliwa ku swa n'wina swi nga fambi. Amen. Wa ti nyika nkarhi wolowo. Amen. Se loko se ti herile tialtari, Balamu, Balaki u ri ka Balamu, sungula ntirho wa wena, ha na tshemba sweswi ha u rhuketela va to kunene va wetetela van'wana va fa, ha swi ya ku onhakeni se sungula ntirho wa wena. Se Balamu a yima. Ah. Loko Balamu a yima a ku A ku na vuloyi. Phela a fanele a rhuketela phela. Ene swi tiveni se swifuwo swi nga leswi nga tirha se 28 swo leswiya swa tialtari leta ti to sungula na leswi se swi vuya ka ka swi nga i 40 mani hi swona i 42 hi hlayi swona twanana 42 wa swifuwo a hi xivalana. I mali muni tihomu letiya loko a wu yo ti xavisa na tinyimpfu letiya? Mara mali yeleyo yi spenderiwa ku swa muti luwa swi yima ndhawu yin'we. Se loko a yima Balaam a ku, A ku na vuloyi lebyi nga tirhaka eka rixaka ra Israyele. A ku na vuloyi lebyi nga tirhaka eka kereke ya Mninginisi. A ku, Xana vangoma ta mina. Se ku endleka yini kwalaya? Se Balaka a ku ka Balamu, Namuntlha u le ku ni disappoint-eni. A wu endli swona, u le ku ni nyumiseni. Phela laha a ni ku u, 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 u ta va ba va wela hansi, u va rhukana swi nga ha yeni. Mara wo nyanya ku katekisa. Amen. Se Balamu a ku, Exi Balaka, mali u ni hakerile, ni dyile. Wo ni ku byele ntiyiso, rixaka leri ri katekisiwe khale. Se i mani, a ku i mani loyi a nga rhukanaka vanhu lava nga katekisiwa khale? Se a ku loko ni ku na rhuketela, mindzhukano a yi tshami ehenhla ka vanhu lava, hi ku Xikwembu kereke liya xi yi katekisi khale. Se Balaka a ku, Se hi huma njhani? Balama a ku, Hayi, bye-bye, sala kahle. Mina se na huma ka swona. A ni ni tirhile eku sunguleni, ni ra le ka vumbirhi na laha u swi vone ni tirhile. Hayi no hayi, mali yona mali ni dyile mara salisa sweswo. Hosi ya Mowabu a longolongola leswi nga swa yena Balama a tlhelela kaya. Amen. Hi ni hungu leri mi ri tisaka mfundhisi Mashayita hi ya khongela. Hi ri ku ta hela timali mi ta ya mahlweni mi tirhela Xikwembu. Ni ri mi ta ya mahlweni mi tirhela Xikwembu. Tialtari ti ku ti simekiwa na vusiku tin'wana ti simekiwa na nhlekani ku hisiwa swilo swi vulavuleriwa ku swa n'wina swi yima ndhawu yin'we. Va to mi vona mi ndlandlamuka. Va to mi vona mi tlakuka. Va to mi vona mi ya emahlweni. Na khongela hi vito ra matimba ra Yesu. Laha ku nga vulavuriwa mindzhukano ya hundzuluka ku va mikateko. Hi vito ra Yesu. Yehovha a hundzuluxi ririmi ra valala. Mi sungula ku katekisa vana va n'wina. Mi sungula ku katekisa ndyangu wa n'wina. Mi sungula ku katekisa kereke ya hina. Hi vito ra Yesu. Va kateka. Va ta heta timali. Leswi va swi fambelaka a swi nga tirhi. Ni ri xifula xi nge tirhi ehenhla ka n'wina. Loko lava ri byeli vula ku mi hlanganisa miehleketo a swi nga tirhi. Loyi a celaka khele ku ta wela yena. Ni ri ku ta wela yena. Loyi a vunguludzaka ribye ri ta tswanya yena. Ri ta tswanya yena. Loyi a rhiyaka tlhavo ku ta phasa yena. ku pela. Amen. Loko a hungulu va ku makayo. Amen. Balaka ku "Ah, a wu endli swona. A ku okay kumbe mhaka ya ku a ni yimanga kahle. Wo ni yima la kahle. A ku makarios. I mani a nga sivaka mikateko a ka vanhu lava nga kateka khale. Amen. Ti-altar ti nga 7 plus 7 wa altar ku tingana 14 plus 7 wa altar ku tingana 21 naswona ku na 21 wa tialtari leti nga dzimiwa ti yimela ku swa n'wina swi nga fani 21 altars from the kingdom of darkness kusuka aka mfumo wa munyama mi rheteriwile hi tialtari ta 21. Amen. Ti dzimiwile ti tlhela ti vulavuleriwa mara namuntlha va destroya tialtari leti matshan'wini ya ku va hi rhuketela vo to hi katekisa. Amen. A mi tshama mi swi vona ku hina va khongela hi tsakeliwi swona ve ri ha tonga ha tiendlisa Amen. ha bomba. Amen. Van'wana hi vuriwa na vuloyi. Amen. A ti vula matimba mo wisa na xikhova. Amen. Wela hansi. Amen. Amen. Yeah. 21 wa tialtari leti nga yima ku lwa na vutomi bya n'wina ku swa n'wina swi yima ndhawu yin'we. Amen. Swi vava ngopfu ku twa mi veka na date ku n'wana wa lovoriwa loko masiku ma tshinela ku ha hi nge he fiki hi swin'wana na swin'wana ku na tialtari ti nga dzimiwa leti lwaka na swa vukati. Amen. Kereke hi nge se khongela nala a nga lolo hi ku spenda mali yo tala a spendela ku swa n'wina swi nga fambi. Amen. A ku swatswa va dya khisimusi va ka va gogojela hi tinhonga. Amen. U ta tsaka loko va ka va khwitakhwita sweswo ntsena swatswa swa dya khisimusi voko a ri hakini la ya hi lero ku fanele ku va na swin'wana swo mi vavisa mara tialtari ti nga humeleli. Amen. Twanani Balamu u hetelela kwini ka Balaka a ku Balaka mina se ni twa leswi Xikwembu xi lavaka swona a na ha twi wena Balaka hi ku ho ni hakerile mina ni vulavula leswi Xikwembu xi ni byelaka swona hi nkarhi wolowo. Hi ndlela yin'wana loko ku ri na swin'wana u lavaka ku swi endla swi endli loko ku ri ku fa swa twa ni fa rifu ra lavo lulama ni ku ni fana na Vaisrayele lavaya u ngo ni va rhuketela mi a ku na lava ku fa rifu ra mudyohi Balaka a ku a ni lavi ku fa rifu ra vadyohi ni lava ku fa rifu ra lavo lulama ni fana na lavaya va kereke liya. Amen. Dzimoyi loko hi tlele va va ri ku simekeni ka tialtari tlhe ku tlhaviwa na swo tlhaviwa ku halaka na ngati vulavula swa n'wina swi nga fani. Amen. Mohlomong hi loko mi ta kerekeni van'wana va ngo vulavula va ka vona ve le ku voneni ka makariosi hina hi nga yi voni hi ku kasi mi rhendzeriwe hi tialtari ta Balaka. Hi lava ku ya khongela loko un'wana wo tshama hansi a tlela laha ka nkarhi wo fana na lowu u ta ni hlamarisa ngopfu namuntlha u rhendzeriwe hi tialtari ta 21 vana mi kumbula swin'wana hi lava ku ya fayelela tialtari leti hi hangalasela. Amen. Loko va ri makwini a ti herile na chance ya ku lumeka ndzilo ku ti pfurha tialtari liya va nga wu kumi hi lava ku onhetela hinkwaswo. Amen. Halleluya. Amen. Na swifuwo swa kona leswi a va lava ku hisa hi swona va nga swi kumi. Amen. Hi lava ku yimbelela va ka Asafu hi tekeleni risimu ra matimba hi lava ku ya vona tialtari leti letin'wana ti endlaka vana va hina va nga yingisi mathicara xikolweni tialtari tin'wana hi fanelaka hi ya ti fayelela sweswi i tialtari leti lwaka na ku vana va hina va tekiwa swikolweni va pasi kahle mara va le ku byeriweni ka switori mi kuma ku tipoyinti ta pfumela va endlela ku a nga ngheni va ta nghenisa loyi a nga na tipoyinti ta le hansi lava nga biza le koneni a hi fayeni tialtari leti vana va hina va kuma tiyunivhesiti ku hava van'wana lava nga ta swi vulavulela hi mina na n'wina hi fayelela tialtara ta balaka a ti nga lunghi a ti nga humeleli loko va pasi kahle vana va hina a va tekiwi exikolweni va dyondza fana na van'wana vana na vo va humelela mara ku na tialtari ti nga dzimiwa ku ku ha admission u tikhomele na bachelor ya wena ya kahle na ti-distinction vanhu vaya va fika va ku ha ya ku xota tipoyinti ta 7 ka swi swin'wanyana u ene kuma ku mi pasi kahle hayi i mhaka ya tialtari leti nga dzimiwa risimu ya ya khonge Yi le mahlweni.